O holli koye artiste oy toso koye sikku koye ma wona Tanzanien jo si wona Guinéen jo nantuɗo innde. O holli ɓe ɓen ko ɓe boobo yeeso makko. O holli artiste oy townintinto koy, koy kanko, si Mokko Ba tawaaɗo e diina wowli innde makko, o hollay on tigi, "E, baabe ma koto, ko enen hawti, ko enen woni ɗo." Wonde miɗo yewta falja, wonde miɗo yewta fewna. Ɓay non ko mi tagaaɗo, mi yewtay mi falja, mi yewta mi fewna. Na koye artiste oy mon koy kaanuɓe, artiste ɓe kaanuɓe, ɗo mari star ɓe kaanuɓe. Star oy mon koy ko koy kaani, koy ko alaa ɓanndu, ɓe labaaka tone maɓɓe ka no waɗi ni. A kayda, min mi yiɗaa sifa koy yimoy, min mi yiɗaa naafigi. Mi falaaka naafigi. Min artiste, si tawi ko pantalonji ma ɗin ɓuri njandude doole ma ɗen, haray ko ya ɗaɓɓu ka rewa. Min nayi gootum. Mi falaaka sifa koye artiste oy. Min ko artiste mi yiɗi. Moi, je suis un musicien. Ko mi woni haccaaka e musique. Min ga hannde meɗa jem. Awa wattane illa moƴƴa. Na de fii ɗon kelo ɗo artiste oy. Awa hiɗon yiɗi koye menen men yiɗata. Menen ko men worɓe goy, men wata goy yiɗugol ɗo gorko ti debbo ti hay gootum goy. Menen ko men best worɓe. Men falaaka gorko ti debbo ti oy koy. Men yiɗa koy. Accee jiwɓe ɓen apprécier kon on gorko ti debbo tiyaagal maɓɓe. Ko rewɓe ɓen doit apprécier de ɗum. Menen worɓe ɓe men apprécier gonga kan. Ko ɗum mi fala on yewtaade. Parce que vidéo on ko wanno, et puis woɓɓe ko wiɗo, "Ouais, sularjo," ainsi de suite. Ah, accon hakke mi yewto on hunde wootere. Wonde, hiɗon wowla haalaaji mettayɗi lan muraadu moƴƴuru. Haalaaji sunnayɗi lan onon fulɓe goo. Ɗum haala haalaaji. Ko mo alaa hakkil tun haalta ɗum. Anndi min ko neɗɗo hombo woni weltalan ka ley naange? Ko ñaawoowo goɗɗo. On tagaaɗo no metta lan. Mamadi Doumbouya, il fume le joint, il boit, c'est votre président. On wolta. Bill Clinton, il buvait, il faisait ses trucs, on wolta. Laamiiɗo on, roi en Arabie Saoudite, ɓe fiimay, ɓe yaray, on wolta. Kono woni homɓe taw haa ɗon ñaawa goɗɗo? Kono woni homɓe taw? Min ɗon metta ɗon kirɗa lan trop, quoi, je te jure. Gogo na mbuuɗi mon. Et puis hay on anndaa ko foti, na hay leyɗe fotuɗe wonuɗon. Ko e leyɗe komooji wonuɗon, leyɗe gawaaɓe hoɗuɗon e mum. Onon ɗo waawi ñaawude goɗɗo, haalna mo goɗɗum. Ka ko ben mon tagi goɗɗo, ka ko bureau mon, ka ko non signata entrée aljanna on. An ka leñol ma déjà, ko an ɓura añeede fanɗine ka leñol ma. Ɗa anndi ay Alla yiɗaama nafere yimɓe ɓen. Jooni non ko ya ar oppose ɗa e goɗɗo goo wowla haalaaji goo tawata a anndaa si ko goonga, si ko fenaande. Awa min ñande mi yari beere, si mi ari ɗo nde ñande en bonnay, en bonnay ɗo fow. On yetti Alla. Sa nani goɗɗo nana Simba no yari beere, c'est parce que o yara. Si mi yari déjà, mi aray, on fof mo mi wattay on e leer déjà, ɗa anndi ɗum. Awa suɓee ko wowlon. Na fii ɗon ƴetti artiste oy pakoti, na fii oy waɗani koye pakunji. Sika, il faut ko menen men apprécier ta ɓen ɗo men tawaaka ton. Moi, je fais pas partie dans ça. Moïse Gaza, o mo yi'uton ɗo. On no waawi yimude ɓuri koye artiste oy mon pakoti woni koye la Guinée ɗo, ko artiste oy jemminay koye Tanzanien ɓen, na ɓe gootum de. Si ɗon yeddi, mi jonni on défi. On artiste jo mon pakoti mo hoolorɗon jembinoowo Tanzanien ɓe, yo ari o yimida e Moïse Gaza morceau gooto bet, kanko e Moïse. Fembuɗo goɗɗo loka e o reconnaître on, kon tuma anndoto. Mi wonanta jembowo yimɓe, mi acca jokkoowo golle moƴƴe.